Le matin en forêt, l'amitié entre un âne et un corbeau. Oh, frère corbeau, une étrange odeur flotte dans l'air de la forêt aujourd'hui. On dirait que si tu ne fais rien de mal aujourd'hui, ta journée sera gâchée. Hier, le tigre m'a traité d'imbécile. Imbécile, moi. L'âne symbolise la gloire de l'intelligence. Aujourd'hui, je vais faire quelque chose qui fera crier toute la forêt. Vive le roi des ânes. Tu es mon bras droit, je suis ton oreille gauche, si on est ensemble, toute la forêt se retournera. Allez, aujourd'hui, attrapons le tigre et le renard pour qu'ils ne se montrent plus dans la forêt. Ils pensent qu'ils sont les seuls à avoir de l'intelligence, mais ils l'ignorent, une drôle de flamme brûle dans nos têtes. Tu vas me faire un rapport du ciel, j'organiserai une pièce de théâtre au sol. Aujourd'hui, je vais leur fabriquer des charrettes à rire. Ils se déplaceront dans la forêt en se poussant et en se bousculant. Je briserai leur fierté au point que le tigre oubliera de rugir et de chanter, et que le renard rira en pleurant. Allez, corbeau, que le jeu d'esprit commence. T'es pas un âne, t'es une bombe intellectuelle. Le tigre cessera de rugir aujourd'hui, le renard se tordra la queue de peur. Ils nous prennent pour les plus stupides de la forêt, aujourd'hui nous verrons combien de torsions dans le cerveau de qui. Je vais voler dans le ciel et leur inonderai la tête de nouvelles, comme s'ils tombaient eux-mêmes dans leur propre piège. Tu vas juste agir, je vais jouer du tambour en disant « caca ». Le tigre entendra, pensera que la nouvelle est arrivée, en fait, un piège est tendu. Si tu clignes des yeux une fois, je comprendrai, la phase de Duperry a commencé. Si tu es un âne, je serai la chaîne d'information de la forêt, KTV. Et s'ils finissent par s'enfuir, je diffuserai en direct, course tigre-renard. Allez, corbeau, aujourd'hui la forêt va trembler de rire. Josh, j'en ai assez. Ces corbeaux et ces ânes rigolent tellement dans la forêt ces temps-ci que ma dignité royale m'a quitté. Hier, un chevreuil est venu et m'a demandé: Monsieur Tigre, vous êtes maintenant un comédien. Je ne peux pas accepter cette insulte. Je suis le roi, je suis la peur, je suis la terreur. Aujourd'hui, je vais donner une telle leçon à l'âne qu'il en oubliera son propre nom. Au lieu de son chant « i-o-o » aujourd'hui, il entendra « ah-acha ah-acha ». Vous les attrapez, je les attraperai et je les mangerai. Il n'y a pas de place pour le rire dans mon estomac, mais il y a de la place pour les ânes. Je dirai, Âne, chante une chanson, et ce sera terminé en une bouchée. Allez, aujourd'hui, notre nom sera l'Association du tigre et du renard intelligent. Aujourd'hui, l'histoire de la bêtise des corbeaux et des ânes prend fin. Frère tigre, t'es un excellent orateur. Je ris à chaque fois que je t'entends. Mais je dis, il faut utiliser son intelligence, pas sa force, pour les attraper. Ils sont vraiment futés, ils nous ont déjà brûlé le nez avec un piment. Cette fois, on va leur voler des bonbons, mais ils ne sauront rien. Tu vas les effrayer, j'inventerai une histoire. Le lait magique du tigre. Ils penseront que boire ce lait augmentera leur intelligence, et on y ajoutera du piment en poudre. Quand ils le boiront, leurs visages deviendront rouges et gonfleront comme des ballons. Alors tu diras, l'intelligence a augmenté, leur visage aussi. Quand leurs oreilles, leurs visages et leurs yeux deviendront rouges, on rira et on applaudira. Allez, que les jeux d'esprit commencent, aujourd'hui la forêt sera un champ de rire. Frère Corbeau, une idée m'est venue aujourd'hui. On va leur dire qu'on a trouvé la banane magique, celle qui fait monter la mélodie dans la gorge quand ils la mangent. Le tigre ne veut pas chanter, mais il est fier, il va essayer. Tu t'envoleras dans le ciel et tu chanteras. Corbeau, corbeau, la banane magique de l'âne. Je vais m'asseoir et jouer la comédie. Une banane dans sa bouche, de la fumée dans ses yeux,
du drame dans sa gorge. Ils penseront que l'âne a vraiment appris à chanter. Alors, quand le tigre mangera la banane, elle contiendra du jus de piment vert. Sa gorge brûlera tellement qu'il ne pourra plus distinguer rugissement de chant. Alors je vais dire, tu vois, la mélodie du tigre et du feu. Tout le monde dans la forêt rira et se roulera par terre. Waouh! Ton intelligence rendrait même le hibou jaloux. N'oublie pas, quand je dirai caca, le piège se déclenchera. Si le tigre crie, je dirai qu'il chante. Si le renard s'enfuit, je dirai qu'il danse. Toute la forêt verra, le spectacle d'intelligence commence. Quand tu donneras la banane, ajoute un peu de poivre, un peu de piment et beaucoup de rire. Quand ils crieront, on dira. Ils chantent à tue-tête. Aujourd'hui, toute la forêt entendra le nom de la nouvelle chanson, Bagger Murchie Rag. Tu chanteras, je rirai, la forêt tremblera. Et à la fin, ils diront. Nous sommes des étudiants invétérés des corbeaux et des ânes. La gorge brûle, oh là là. Quelle bananesse. Ma face est en feu. Au lieu de chanter, j'ai l'impression d'être devenu un volcan. Renard, où es-tu passé? J'ai la langue qui sort. Cet âne se moque de moi. Je dois faire quelque chose pour arrêter son rire. Mais si j'ouvre la bouche maintenant, le feu va jaillir. Du poivre dans ma bouche, du rire dans mon ventre et de la honte dans mon cœur. Maintenant, si quelqu'un dit « tigre intelligent », je vais pleurer. Je suis passé du statut de roi à celui d'élève d'un âne. Ô corbeau, t'es un vrai magicien noir. Nez rouge, larmes aux yeux, ô ma forêt. Quelle expérience! Je pensais manger du miel, mais j'ai eu une tempête de poivre. Maintenant, j'ai les yeux qui pleurent et de la fumée dans mes oreilles. Frère tigre, tu danses, je chante, le corbeau rit, le cirque de la forêt a commencé. Cet âne danse comme si de l'air lui était aussi entré dans le ventre. Et corbeau, si tu fais un autre caca, je saute dans la rivière. Maintenant, je comprends, l'âne n'est pas vraiment stupide, c'est une machine cérébrale. À partir d'aujourd'hui, je suis son disciple, et tu es son maître. Pour la première fois dans l'histoire de la forêt, le tigre et le renard sont devenus stupides. Allez, mon frère, cherche un trou dans la honte, que l'âne et le corbeau gagnent. Regarde, frère corbeau, le tigre est fâché avec le feu de l'intelligence. Leur sérieux a disparu, maintenant le rire est leur masque. À partir de maintenant, si quelqu'un dit « âne stupide », je dirai « frère d'intelligence ». Aujourd'hui, la forêt a appris, pas la force, mais le rire est le vrai roi. Le tigre a oublié comment rugir, le renard a ri, on a gagné. Maintenant, composons une nouvelle chanson, le festival des fous de la forêt. Où tout le monde rira, personne n'aura honte. On va être les héros de la forêt, les rois du rire. Tu chantes caca, je chante, et que la forêt résonne de nos rires. C'est le vrai bonheur, n'est-ce pas, frère corbeau? T'as raison, frère âne. Ce jour restera gravé dans l'histoire. Le roi de l'esprit, l'âne, et son conseiller, le corbeau, ont sauvé la forêt. Ils étaient forts, mais on était drôles. Ils étaient effrayants, on a ri. Ce rire se répandra dans toute la forêt, le tigre dansera, le renard aussi battra la mesure. T'es un âne, mais t'es un champion de l'esprit, je suis un politicien, mais t'es un corbeau. Allez, annonçons dans toute la forêt. À partir d'aujourd'hui, fou veut dire intelligent. Et si quelqu'un me demande qui m'a enseigné, je répondrai. Corbeau et âne, les maîtres du rire de la forêt. Allez, que les arbres de la forêt rient aussi. Leçon finale. Sagesse et rire. Quand ces deux-là s'unissent, même les plus terribles sont vaincus. Le corbeau et l'âne ont prouvé que « fou » signifie en fait le plus intelligent.